بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. واجب الاحترام علماء کرام، ائمہ عظام، bann manm, bann frer e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou remersie boukou Allah Rabbul Alamin, par sadqa so piare Habib صلى الله عليه وسلم, finn donn nou tou tawfiq, nou finn reyni dan enn lie, dan enn plas ki finn rezerv sa plas la pou aprann din Islam. Allah Rabbul Alamin fer koboul nou tou nou haziri. Alhamdulillah, sa plas ki finn konstrir sa batiman la, finn ena enn nisbat avek Allah so enn mahboub wali, Atai Rasoul, Sultanul Hind, Khwaja Khwajagan Gharib Nawaz, Muinuddin Chishti Hasan Sanjari Ajmeri rahmatullahi taala alayh. Kan ou niyet bon, Allah Rabbul Alamin li ouver semin. E dapre ou lintansion, dapre ou niyet, Allah Rabbul Alamin donn ou sawab. E dapre ou niyet, ou lintansion ki ou fer, regleman masla osi sanze. Enn moket ou'nn aste pou met dan ou lakaz, dan ou lamezon. Pena okenn instriksion dapre Islam ki sa moket ki mo finn aste avek niyet pou met dan mo lamezon, ki mo bizin ena ghusl, mo bizin ena wazou pou mo poz lipie lor sa moket la. Me par kont, kan mo pe aste moket, mo fer niyet sa moket la pou met dan masjid. Toulede moket. Enn moket mo'nn fer niyet pou met dan mo lamezon, ena enn moket ki mo finn fer niyet pou mo met dan masjid. Ki moman sa moket la, mo'nn fer niyet pou mo met dan masjid, kouma mo poz dan masjid, lalwa Islam aplike. La, tan ki ou lekor pa pak, ou pena drwa poz ou lipie lor sa moket la. Pou ki rezon? Toulede moket, niyet. Parski mintnan sa moket, mo'nn fer niyet, sa moket la finn gagn nisbat, finn gagn taallouk avek Allah so lakaz. Regleman sanze. Koumsa mem, alhamdulillah, Darloum finn fer niyet pou fer enn Darloum, enn madrasa. E finn fer niyet ki so nisbat sa Darloum la avek Allah so enn wali, se Hind al-Wali Khwaja Khwajagan Gharib Nawaz Muinuddin Chishti Hasan Sanjari Ajmeri rahmatullahi taala alayh. Kan ou niyet bon, Allah Rabbul Alamin, lor ou niyet, li donn ou sawab, ou kapav fer 100 niyet. Si ou niyet bon, lor sak niyet ki ou fer, mem enn ler ou fer 100 niyet, lor sak niyet Allah Taala donn ou sawab. Mo pe sorti depi dan mo lamezon pou mo vinn masjid. Mo fer niyet, mo pe al masjid, mo fer wodou lamezon. Premie niyet. Toutswit mo fer niyet, mo pe al masjid, mo amenn atar ansam avek mwa pou mo partaz dan masjid. Trwaziem niyet mo fer, mo pe al masjid, souvan arive devan masjid, ena fwa bann pov, bann fakir, bann miskin asize, mo pran enn tigit larzan pou mo donn zot kom sadaqa. Mo fer niyet, mo pe al masjid, mo sorti enn tipe boner, arive ena fwa dan masjid, bann personn kan fini fer namaz, zot poz sez isi, mo kite zot ale, mo met li enn tipe lord. Mo fer niyet, mo pe al masjid, kelke minit avan mo pou rant dan masjid, mo pou ouver Koran, mo pou lir Koran. Sis niyet ou'nn fer. Islam dir nou, fode tou le sis kiksoz kan ou fer, lerla ki ou pou gagn sawab. Ou pa ankor fer. Nek sinpleman ou'nn fer niyet, me a kondision ou sinser dan ou niyet, mem pa ankor fer. Lor sak niyet ki ou fer, Allah Taala donn ou sawab. Dan sis niyet, mo'nn resi fer trwa kiksoz ki mo ti fer lintansion. Lor sis niyet, sis sawab mo finn gagne, me sa trwa ki mo'nn resi fer, Allah li double nou sawab, mo donn gagn de sawab lor sa trwa niyet ki mo ti fer, mo'nn resi fer. Me li inportan, kan ou niyet bon, e ou sinser dan ou niyet, la, enn moman kot Seytan osi li zet so zarm. Allah dir dan Koran, ki moman Allah finn modi Seytan, li dir, "O Allah, mo pou detrir sa insan la." Akote gos, akote drwat, par tou bann fason ki ena, o Allah, mo pou fer latak lor li. Me limem li dir, "O Allah, definitivman mo pa pou kapav tou bann banda ki zot pou sinser dan zot aksion." Sinserite. Kan ou sinser, ki manier Seytan osi zet so zarm, Seytan osi pa kapav gagn lotorite lor li, a kondision ki ou sinser. Mawlana Masnavi rahmatullahi taala alayhi finn rakont enn waqia dan Masnavi Sharif. Ti ena enn abid, boukou ibadat fer. Enn zour li finn gagn nouvel, kelkenn finn dir li ki, "Ey abid, dan ou landrwa ki ou pe fer otan ibadat, ena enn pie, bann personn finn koumans fer shirk kot sa pie la." Abid ek tou so lafors, ek tou so koler finn leve, dir, "Dan mo prezans, dan mo landrwa, enn pie bann personn pe fer shirk." Li'nn pran zarm pou li al koup sa pie la. Pandan ki li pe ale, Seytan aret li. "Kot ou pe ale?" "Mo pe al koup sa pie la, bann dimoun pe fer shirk." Dir, "Mo pa pou les ou ale." Dir, "To pou anpes mwa?" Dir, "Wi." Toulede inn koumans lager. Fwa ki kelke segonn, Seytan anba lipie abid, abid lor so lestoma, dir, "To pou anpes mwa, aster la mo fini twa." Seytan kan trouv ki li pa pou kapav, li dir ek abid, "Ou pe al koup sa pie la, ou pou fini koupe, ou panse bann dimoun pou aret fer shirk, zot pou priye lot pie. Ou pa ti a kontan mo donn ou enn kiksoz pli bon ki sa? Ou enn abid, mo fer wada, mo fer promes, lematin kan ou leve anba ou lorye, mo pou donn ou de pies an lor. Enn ou donn bann dimoun mizer, enn ou depans lor ou, ou gagn sawab pli boukou, boukou dimoun pou profite." Abid finn rant dan so piez. Dir, "Wi, vre, mo pou koup pie la, dimoun la pou priye lot. Konbien pie mo pou koupe? Me par kont, dan sa fason la, boukou dimoun mo pe kapav ede." Lematin kan li leve, premie kiksoz, li avans lorye, vremem li trouv de pies an lor. Bien kontan. Deziem zour, parey, premie travay, avans lorye, li trouv de pies an lor. Trwaziem zour, li pa trouv pies an lor. Li ankoler. Li dir, "Seytan, li fer malonet, li fer wada khilafi. Azordi li pa'nn gard pies an lor, repran zouti pou li al koup pie." Re Seytan zwenn. "Kot ou pe ale?" "Mo pa pou les ou." Lager, wi. Inn koumans lager. Lasitiasion inn sanze dan fwa ki kelke segonn, abid anba, Seytan lao. Kan abid inn trouve pa pou kapav, li dir, "Mo kone, la sa moman la mo'nn perdi, me mo anvi kone kifer azordi mo pa'nn gagn lotorite lor twa. Kifer azordi twa to finn gagn lotorite lor mwa?" Lerla Seytan dir, "Ey abid, premie fwa kan ou ti sorti, ou pa ti ena lalas pou sa pies an lor, ou ti sinser dan ou travay. Deziem kout azordi kan ou'nn sorti, se pa akoz pou al koup pie, akoz pa'nn gagn pies an lor, ou pa sinser dan ou aksion, e lor sa kalite dimoun, mwa mo gagn lotorite." Sinserite, li inportan sa. Ou fer tigit, me ou fer li avek iman, ou fer li avek sinserite, ou fer li avek profon di ker, Allah pou met barakat ladan. Me kan ou fer gran, me ou pena sinserite, enn moman pou arive ki ou pou trouv ki direksion ou pe ale, akoz sa li inportan, se ikhlas. Dan ninport ki travay ki ou fer, mem ibadat, mem namaz, mem Koran, mem ninport ki aksion ou fer, pa neseser ki ou fer 100 000 roupi khayrat, ou fer mem 1 roupi, ou fer sadka, ou fer khayrat, me a kondision ki ou fer li avek ou leker, pou fer plezir Allah, Allah pou met barakat ladan. Allah pou met barakat ladan. Le sa Dar Oloum, alhamdulillah. Se deziem fwa mo pe vini isi, me la, azordi kan mo finn vini, alhamdulillah, trouv batiman ki'nn konplete. Kan premie fwa mo ti vini, ti ena enn terin. Alhamdulillah, moubarakbad. Tou bann personn ki dan ninport ki fason ki finn kontribie pou fer enn madrasa, pou fer enn Dar Oloum. Pou fer enn madrasa, enn Dar Oloum, se enn sadka jariya sa. Ou kontribision ki ou'nn kontribie dan ninport ki fason, tan ki sa batiman la pou la, bann personn pou etidie, pou lir Allah ek so Rasoul, so nom, pou lir tilawat Koran, finn gagn lokazion ekout tre zoli tilawat Koran, Qari Sahab la, alhamdulillah, bien kalifie. Se enn sadka jariya ki ou pou konpletman pou benefisie, pa selman lor later. Ou panse ki tan ki mo viv, mo pou kontign gagn sawab. Tan ki mo pou viv, mo pou kontign gagn sa kontribision, sa donasion ki mo finn met dan madrasa, dan Dar Oloum. Non. Li enn tel kalite kontribision ki ou pe kontribie, ki so barakat, inshallah, ou pou trouv li dan kabar, dan lavi odela, se sadka jariya sa. Tan ki enn zanfan pou lir Koran, e sa zanfan la, ou'nn fini fer intiqal, li apre sa, li pou kontign lir Koran, komie sawab li, li pe gagne dan ou nama amal pou kontign ekrir sawab parey. Sa se barakat madrasa ek Dar Oloum. Akoz sa Islam met lanfaz. Ou trouv dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan Madinatul Munawwara, avan ki konstrir Masjid Nabawi, ki moman pe met fondasion, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam laba ti ena bann ashab suffa. Se bann sahaba, lanwit lizour ti pe reste pou aprann ek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Akoz Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Tadarusul ilmi sa'atan khayrun min ihya'iha." Mem enn tigit. Pa fer enn zourne Dar Oloum pa fonksione. Mem enn tigit letan. Me sa plas la inn rezerve pou aprann din. E ou'nn tir enn tigit letan pou aprann din. Mem enn tigit letan. Khayrun min ihya'iha, Allah donn ou plis sawab ki enn kelkin fer enn nwit ibadat bann nawafil. Pourtan enn nwit komie nawafil ou'nn fer? Komie rakat ou'nn fer, komie sajda inn fer? Me Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, sa personn ki enn nwit fer bann nawafil, komie sawab li gagne, me sa personn ki enn tigit letan pandan lanwit inn rezerve pou aprann din, Allah Taala donn li sawab plis ki sa personn ki'nn fer ibadat. Sa se ilm din. Koran fer resortir. E bann insan, hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun? Eski selwi ki ena konesans e selwi ki pena konesans, selwi ki ena ledikasion, selwi ki pena ledikasion, eski toulede li egal? Koran dir non. Definitivman, toulede pa egal. Enn personn ki fer ibadat, ena sawab. Me si li pena din, li pena ledikasion, li pena ilm, pou seytan, li tre fasil pou anbet li, pou met bann tantasion, pou met li dan erer, pou fer li goumra. Me enn personn ki ena ilm, kan li, li pe fer amal, li pe amenn li an pratik, pou seytan tre difisil. Akoz sa, kan kelkin al sers din, seytan ek tou so lafors, ek tou so bann kavalie, ek tou so bann kapasite ki li ena, li met bann obstak. Li met bann obstak pou anpes sa personn la aprann din. Akoz sa ou trouv ki kan ou al aprann din, li pa fasil, parski ena boukou bann obstak, boukou bann anpesman ou gagne. Li inportan. Allah inn donn nou awlad. Sa awlad ki nou finn gagne, sirtou bann zamana ki azordi nou pe viv. Sa peryod ki nou bann zanfan pe fer fas e sa nouvo zenerasion ki pe fer fas, li pa fasil, tre difisil. Sitiasion tre alarman. Sirtou sa zanfan ki azordi pe al grandi, sa nouvo zenerasion, alhamdulillah, Se bann gran dimoun ki la, par barkat zot bann gran dimoun ki'nn resi amenn dan enn tel fason ki'nn finn protez zot. E alhamdulillah, nou res tini ferm lor iman, me nou awlad, sa nouvo zenerasion, se ki nou pa devwar, nou responsabilite kouma nou bann gran dimoun finn protez nou iman, finn gard nou dan bon semin. Eski pa nou devwar, nou responsabilite ki sa nouvo zenerasion, nou awlad, nou osi, nou bizin fer zefor pou protez li, me ki fason? Azordi, malerezman, sa mankman la ena. Nou pe donn nou awlad tou. Tou fasilite nou awlad ena. Me sa kiksoz ki li profitab pou nou awlad, pa selman dan dounia, dan lavi odela. Ki zefor nou pe fer pou ki nou awlad li gagn sa kiksoz ki li vinn enn proteksion dan dounia osi, dan lavi odela? Konbien letan nou rezerv pou sa awlad ki li aprann sa kiksoz ki li vinn profitab pou li, e pa selman pou li profitab, pou so paran osi profitab, dan dounia osi, dan lavi odela? Nou vinn gradie. Dernie sertifika ki disponib dan dounia so ledikasion. Awlad inn aprann. Inn aprann. Li pa neseser ki sa awlad la li vinn profitab pou ou. Li pa neseser. Me par kont, ki paran ki finn montre so awlad lir Koran, aprann din Islam, Islam donn garanti. Islam donn garanti ki mem ki li pena sertifika, me li'nn aprann so din, ou gard konfians, tan ki sa zanfan la li pou la, sak respirasion ki li pou respire, li pou kontigne savoir, parski kan li, li pe lir sa bann kiksoz la, agras sa paran ki azordi li pe lir namaz, li pe fer roukou, li pe fer sejda, li pe lir Koran. E pa selman lor later. Ki mama ou'nn al dan anba later, lor later ou awlad pe lir, li enn tel kalite ledikasion ki touzour pou kontign gagn sawab. Ou'nn gagn, mo pou terminn lor la, boukou parmi nou gagn lokazion asiste bann graduation. Nou zanfan gradie, nou kontan, alhamdulillah, nou zanfan pe gradie. E dan lemond, pena okenn graduation ki kan nou awlad gradie, ladireksion apel sa zanfan la, so mama, so papa. Met rob de graduation ou sapo de graduation lor mama, papa so latet. Non. Mama, papa asiste seremoni de graduation. Zanfan ki pe gradie, il est vrai, bien loner. Me pena sa, ki olie zanfan, mama, papa met rob graduation lor li, met sapo de graduation lor li. Sa se dan dounia sa. Vini, mo amenn ou enn tel kalite graduation. Ena enn tel kalite graduation. Islam pe fer nou konpran ki, e bann mousalman, sa se dounia so graduation, li bon ki li enn loner, me vini, nou, nou montre ou enn graduation ki pou ena dan lavi odela, zour zizman, zour kiyamat, kan tou insan pou reni. Allah pou ordonn farishta, enn anonser pou fer anons, o seli ki lor later ti aprann Koran, kan sa hafize Koran la li prezan, Allah Rabbul Alamin pou dir, o farishta, mintnan aster apel sa hafize Koran so paran. Paran vini. Paran vini. Se pa mwa ki pe dir, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس والداه تاجا يوم القيامة." Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, seli ki lir Koran, finn amenn so lavi dapre Koran, zour kiyamat, Allah pou fer anons, enn anonser pou fer anons, o seli ki finn montre so zanfan lir Koran, li finn amenn so lavi dapre Koran, o paran vini. Kan sa paran la vini, la ou trouv sa graduation. La sa mama la, sa zanfan la pa pou met taj lor so latet. Sa zanfan la pa pou met enn rob de graduation lor li. Allah pou ordonn farishta, e farishta, apel sa zanfan la so mama, so papa. Allah pou donn lord, met taj lor sa kalite paran ki'nn donn lokazion so awlad lir Koran e amenn so lavi dapre Koran. Sa taj la kouma pou ete? Sa taj la kouma pou ete? Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ضوءه", so lekleraz, so rosni, so nour ki pou ena dan sa taj la. Soley, azordi, enn pe ekler antie lemond. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou dir, Allah pou fer met enn tel kalite taj lor paran sa zanfan la, ki dan sa taj la, sa rosni ki pou sorti, li pli for ki sa soley ki ou trouv dan dunya, dan lemond. Sa se barakat din Islam. Alhamdulillah. Dan ou landrwa, finn ouver enn tel kalite plas ki kan ou zanfan pe vini, li inportan. Nou zanfan al lekol, batiman tre zoli, konfortab, li pa koule, li pa santi. Bon klas ena, tou bann fasilite ena dan klas, me kouma fetil nou zanfan ki vinn aprann sa ledikasion? Ki sa ledikasion li profitab pou li dan dunya, dan lavi odela. Sa ledikasion ki li profitab pou so paran osi. Sa ledikasion pa selman so paran, si vreman sa zanfan la inn fini aprann Koran e linn amenn so lavi dapre Koran, dapre enn hadis, Allah pou donn li permision, pa enn dimoun, pa de dimoun, pa 10 dimoun, dapre enn riwayat, Allah pou dir, "O hafiz Koran, swazir 40 personn dan to lafami, amenn li dan Jannat." Pou aprann sa ledikasion la, nou swazir enn batiman ki pe koule kan lapli tonbe. Nou swazir enn tel plas ki pe gagn loder. Nou swazir enn plas ki moustik la, mous la. Nou swazir enn plas ki ena imidite anba. Alhamdulillah, dan ou landrwa Moubarakbad, inn swazir enn plas, enn plas konfortab, enn plas respektab, enn batiman ki inn prepare pou zanfan pa santi li diferans ki pou ledikasion dunya, otan fasilite ena, me kouma aprann sa ledikasion ki neseser, li profitab, ninport. Alhamdulillah. Moubarakbad tou bann personn dan landrwa, dan ninport ki fason ki finn kontribie, se enn sadqa jariya sa. Ladireksion ki pran responsabilite, mo fer enn lapel ki Allah pe donn nou lokazion. Musalli, bann abitan finn kontribie, e selwi ki pe vinn kom enn dirizan dan sosiete, li tre inportan. Allah pe donn lokazion. Profit sa lokazion la. Se pa ninport kisannla Allah Taala fer li vinn enn manm dan masjid. Pa ninport kisannla Allah Taala donn li sa lokazion pou fer travay din. Allah inn selekte. Se enn tel kalite sa ki atraver ou kontribision, atraver ou zefor, nou zanfan pe benefisie, pou profite, ou sey panse ki kantite sawab ena. So barakat, selwi ki ed dan travay din. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, dan dunya definitivman, so barakat li pou trouv e li pou tre vizib, e pli gran kado ki li pou gagne kan li pe kit dunya, Allah donn li lokazion kit avek iman, sa se pli gran trezor ki pran. Re ankor enn fwa, Moubarakbad tou bann personn ki finn fer zefor, finn kontribie, ki alhamdulillah, finn konstrir enn tre zoli batiman, enn tre zoli plas, enn tre zoli mahol, so lanvironnman, bann manm, alhamdulillah, se bann staff ki ena, bann mis, bann ustani ki ena, ki li enn travay, li pa fasil. Sirtou travay ustani dan madrasa, li pa fasil. Allah Taala donn zot tou kouraz, Allah Taala donn zot tou dan zot travay sinserite, ikhlas. Allah Taala donn tawfik pou touzour nou koopere dan nou bienet, touzour nou koopere dan obeisans Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, touzour nou koopere kot ena travay din, nou pa koopere kot ena travay shaytan. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. O bienneme Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir, eski selwi ki ena konesans e selwi ki pena konesans, eski toulede egal? Koran dir non, definitivman toulede pa egal. Re ankor enn fwa, mo donn Moubarakbad zot tou, Allah fer kouboul. Mersi boukou, jazakumullah, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.